Ng'a ase biria biakorekanete bionsi ase chingaki chiria chia keumbu, igo nkopremwa abarai barenge rituko riria ria Linda Mwananchi. Kwa sababu, ekero omorai ogotara na abanto bao, supporters bao, ng'aki orarinie omonto ase okonana erori, korwa mosocho aike bosongo bamokore erari, naende arine erori ase okonana isiko. Naende egende mpaka keumbu, aye otari gotwara amaabera na obwanchani, obeke omora omonto omonto oyo oo esapota yao, atware ribaga riogoikaransa nonya na eputi y'erori yao ime, lakini omosugunaneti isiko, otachareti igoro yaye, lakini orengereretie obuya bw'ekura yaye. Igo Nyanusi, ekero togokwanera eburaburu eria yaba, agwo kwamochire na igoro kwamochire ng'a abanyene omoroberi oyo. Yes. Eburaburu eye yabete keumbu. Eh, Ng'a- ng'ai yarwete? Eburaburu ya Keumbu, it was well planned. Rituko ri, ri well planned by the mobilizers. Amang'ana aye ogokwana namang'ana orairwe ekegambero oiraneri. Indairaneri buya mono are emetandao are chiredio. Abarai bagosupport Linda Mwananchi, Linda, eh, Linda Mkenya. Abarai aba iga bagosapotigwa amo na Sifuna ba Gusii. On Thursday afternoon they gave warnings. Number one, bagateba aari Gusii eh, Kisii County Assembly magega. Abanto babeire assembled ororo, abanto be chipikipiki from sehemu mbali mbali, baroberigwe bagochi koreta havoc na ogoita kwa abanto omochie o Bosongo, baseri Linda Mwananchi tebasa gocha Bosongo. Yaani, amang'ana arenge y'oborimo pi abarai abwo bakwanete, go prepare eground ng'a there will be war. Aria mosocho, rituko riria ekero rinde mwananchi yachete ororo, Sifuna bare ororo, emeeting ere ororo, bagokora empowerment gochia ase abasubati ababuraka, omorai o omorari omorai oyomo naende ore omobunge bwe constituency ya South Kitutu, Kitutu South, natebetie omorai o Machoge borabwo omojumbe, ng'a yaikire 30 minutes chiatigaire, bange abamura baria baito ba security basoke gochia bosongo, babuse obochinga bonde bwensi boroo. Emobu omosike oyio akaegwa ribaga agakwana, oyio okorokwa Obadia Barongo. Ekero akwana, ekero asogete bono bi bicha nchichieti kororokana, lakini oria mbarorokanete buna bakwana namabaga naende buna akwanete. Ensemo ye enchera y'ekegusii, eruga ekoigwekana. Abamura aba bakorokwa security mbarenge Kenya Police. Mbarenge Kenya Prisons, mbarenge banto ba National Youth Service, go lasima ebarenge chiguni. Those these guys nabo bachete bakabosongo amo na barongo korigereria rende babuse buna babangete. Naende nkorengereria ekasi buna baigete roundabout ya Kisii, naende mpaka ba dispatcheti, ekiagera korwa bono mbari koeresa ng'a bachete gochia, mpaka ba dispatcheti, nabo abaka dispatcheti gochia arari, gochia Keumbu. Ekero baika Keumbu, bakanyora abanto ba Keumbu babwate omosimamo bakonya gotera ng'a tutam, tutam, tutam.